Tuang lasmaro hamuna permusik kami ate pasal tamu kali kalau bulan Ramadan di bulan Ramadan di hari nanti di bulan nanti kanon di parnako di matanya ron alu madam maju mata de bata di hamu permusik nabi alanung mo dia alu kamu tua mata di bata alu damang majo tua punami opuni narasa nanggia dilenari nanti ursonak suari buru kami ima di nama buat jual nulonan sahat tunasiko kamu permusik nami diului kamu do panggilan nami oke amat permusik kami alu damang majo bilang tasori pada amat tarada naliat lalulu naro suntongani bagas namion dotu alaman nami si bagat dikor patikero bahasa tahan natu permusik kami panggilan nami oke mak permusik nami marmula ro dawing na marmula ro dadangkan baca mang majo godang mula-mulai majo godak sopa asal kosok pahami sudah ainat tasori pada do amat tasori pada
asa gabe jala horas kami namar hula pino parri putar gabe jala horas tapi keno pasat time tuang. hamu permusik nabi kami namar nama tubuh lihat gabe lihat horas partikian lu kata taima tu hamu raja yang baru nami Mauliate madi hamona hula hula nami berhide dinamat jalo pamasu perbugaso ima paribaku dohot dongat tubuku di hamuna seluruh terjadi hula hula nami di semua tutu neng rohami mangido pasu muna tuhamu seluruh terjadi hula hula nami amam pada palgol pergutsi dan dalam managut napi nagaulang dibotari baik jo amang dia si bulbuloni Yeah.
kami itu amat kareba anggia di saat pasu-pasuna itu kamu itu pak jada di pasu-pasu kamu jupang nanti nanahan abok nani lulu muna Berarti itu itu nani don soalnya rokon ni nama tu rokon nami tuhamu lomak inasi dilujua lomak soni babot manang na tu dia pihau manganak kerajaan yang menguruna saya tu si ada botak tarsaulia ope di kamu permusik kami laporan nami mangelik raja yang guru nami guru beret ibebere badamang majo musik nao partusi nungaho bata kami sabi-sabi lauli sabi-sabi na rin tuhamu kerajaan yang mengbaru nami tahun mai tahun tukang gabiang pakor Adong dohatali naman doon naman dokon bago matuto naman hanto dulu guna barubiya. Oras mahami mereka lagu muna na calo masuk muna
marlibagat da masikania ihamu na mga pion. Sinubuti mahami siya Madudu. Paduduon silas ni rohanami. Tu boru nami do thera nami. Main majo musik. Now partusi. Puji syukur hanya
natin pinaulang manubot. So kami nilalang mga rubio. Tu hula-hula nabi muna suto bulun. Bay damang majo kodam naho partusi. Sama-sama saling berjuang.
jari manis pajalona Oti sosagia na buita pasahatami Tuhan muna boleh ane sudung bulun amat tadi batama na manggoi madudusuna dihamusan hura jadi hula-hula nami raja nami dihusipon aka nang udah kodo apalagi na kurako narosian seduri iko merjoke dau doho pariwit dohot maiki inna dong permusik Gabi burung alano saja mau nama loko baru sabung mau tu nomor pariwit nadi Gabi kita video rohita. Rohita Iya. Gabi
raja ni hula-hula nami. Bahan majo musik na perkusi. Oke partikian lupa tatai matu hamuna tu sudah hamu radani hula-hula nami. Mubi di baga seperti kenon lasrohata. Dinam ujak pasu-pasu ni debata ima pasu-pasu perumatan kaon. Di ibebere nami siat cahuba marhite-hite naposona siat joroni Tuhane. Lasrohata tamyang tamay tua mata berdengkap basay. Asa anggiat keluarga na berbahagia nasida. Keluarga nagudang tapotan akka paso-paso adong padohannya kadongan nama dongko sumonon balam sempurna Kabupaten Rokan Hilirina segabe keluarga na sempurna manasida na toktong gudang paso-paso seperti sungai yang mengalir sungoni marajanya Mangboru dihumpiang tulang muda na kanengan boras pir boras siribur-ribur rajanya Mangboru hutamnya kok kami di sejabu na kanengan asa angkiat pirs parsibubumuna asa angkiat jolok-jolok tuhamuna akka pasu-pasu nasihat debata asa rohono mason hatani nama tuai asa firma boki bahul-bahul pacalongan firma todimuna saluhukna rajana Mangboru nami marga butar-butar luju-luju ma nanggiak kapas samotan tarsingot di godang otikna rajana Mangboru kata honon nami doi boras piri asa titimana tinoba jari manis pacalona tuk songoni penakaningan gudang otik boras pir na pinasahan nami tuhamuna
raja namang guru nami Tuhan tadi batama namang gohi pasu-pasu. Di gokor jauh-jauh nomi. Ipas dohamu merek kami masai nastro hamuna. Raja nami raja ni hula-hula. Raja nami raja ni hula-hula saudara kon nama tu nami. Bagok nomor harto mana tubuh di European. Oras nami parkele komuna. Nama jalo boras sini ribu boras sini ritordi. Lat juga ada nama di hamuna mahalea. Raja ni hula-hula. Neng Roma kami yang marsoba dari 10 batu kios ngajuju. Sondok kon nama tuai. Raja nami raja ni hula-hula. Dak sudah inlah punya sesak kembalian. Dak sudah ada dohu. Bayron di parkir lengon. Lape bayron langsung saja. Atas soni raja nami raja ni hula-hula. Patikero pada tani tuang. Marsoba tu sudah raja ni hula-hula nami. Siap satu hula-hula sini. Satu hula-hula na poso. Bay majo musik. Nao kartu si. Asa huelek kami tu raja ni hula-hula nami sudah tu. musik nami di arohai marsoba dari 10 batu kios maju tuhamu raja ni hula-hula raja ni hula-hula mulu tu ngotik unak singa tau mulu tu unak sibudio son rodo hami marsoba tuhamu dari 10 Pada kami doa itu pasok buas muna raja ni hula-hula dohot ringi sito suara na tadi raja nami son dokon nama tua dokon nami si bibi masih gopang ulang-ulang pangarau nak otik saudari abe lahu pada kami tu sudah hamu raja ni hula-hula nami siap hula-hula si satu hula-hula ko buat nama nampai patu-patu tahatok nai mataulahon idung adat na idung uhum na monoro pergelengon marsopa maradukun hula-hulana siat dalihan na tului totu hula-hula Roma pasahaton yakka meme doho sabi-sabi tu pergelengon buhadi hita na sauduran Rahma hita marmeme doho pasahaton sabi-sabi tu pergelengon tate kami majalah horas nahu par di jolo mate
amunatehom madu Tuhan. Jadi tung songonipe ibabain nami perbui ni tangan nami nabui terpasahat tami raja nama guru asal monom masongon hatani nama tuai titim manatinopa jari manis penjalona tung songonipe sabi-sabi nakaning dohok meme nami nabui terpasahat tami tuhamuna raja nama guru nami terlumubi tu bere dohok ibebere nami tuhan tadi batama nama guhi pasu-pasuna Mau diate madi kamu permusik nami. Belum rame raja ibarat kamu terbuka. Kami raja memang guru. Bar tu makadau pada kaan lewat masabri. Apalagi dengan sengaja sengaja matutu lepas makin kau turun. Borumu dari permain kami. Anak kami kami selamu. Lalu siapa seperti kiamlah. Rumah kami untuk menunggu permain kami. Las pasatok kami na. Semua pisau na kacang kami. Tuhamuna hulu kami seluruh nanti. Jadi kalau harus suata dalam ulang tapi ada di sini macalo kalau aku borak mereka terpaksa pisau-pisau tak punya sida deh jadi borak mereka apa tombak kita borak mereka jadi sonima langsung mati sonima tulang apalagi bekas seperti kiano di dokter burhon nakin borumu gawe permain nami anak kami gawe anak gawe helamuna di bagas seperti kira tutu Roma haminu aing pamoruamu marga si maduta krak dohot anak kon nami lau manugu permain nami asia tujuh nami raja nami itu jadi taringok di pisumuna laku pasangan kami raja nami ada no padonya karena dua-dua nama dok sikip masih opau baru-baruna somonibe kawin wae tupau pasangan kami bisa nakatak tuawe tumburan matok pinasuna Matutu rajanya Bang Boru. kami masih orang pahami menunggu permain nami lain mah musik mau partusi mana menunggu mereka iya apa pak ya mari ya tunggu iya kamu rajanya Bang Boru nami. Otik sosania be. Orang si birito di rodeke si dio dan nami kamu dulu nami. Kayak Tuhan sama nama